Сызрань хулинчи ҫарпа вӗҫев училищи 20 пине яхӑн вертолет пилотне вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсен хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Пӗлӳ илнӗ тапхӑрта тӳпене пӗрре мар вертолетпа ҫӗкленнӗ яшсем паян кадетсен корпусӗнче вӗренекенсемпе тӗл пулчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – йӗркене пӑсмалла мар. Хӑвна киревсӗр тытсан пиллӗкпе вӗреннине пӑхмасӑрах выговор илме пулать. Ку вара училищӗрен кӑларса янипе танах. 5 ҫул вӗреннӗ вӑхӑтра кашни курсант хӑйне валли ят-сум кӑтартӑвне пухать. Ҫак рейтинг малалла пӗлӳ илме е ӗҫлеме вырнаҫма пысӑк витӗм кӳрет. Кунтан вӗренсе тухакансем вара федерацин хӑрушсӑрлӑх службине те, шалти ӗҫсен министерствине те, сумлӑ ытти ӗҫе те вырнаҫма пултараҫҫӗ. Сызрань хулинче ҫарпа вӗҫев училищинче вӗренекенсем пурте ҫирӗп йӗрке малти вырӑнта тӑни пирки каларӗҫ тӗлпулура. Залра ларакан кадетсене ӗнерхи курсантсем вӗреннӗ тапхӑрта 100 ытла хутчен вертолетпа тӳпене ҫӗкленни те хавхалантарчӗ. Ҫавӑнпах вӗсем ытларах вӗҫевпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пачӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ку вӗҫев училищин летчик-инженер дипломне 11 чӑваш каччи тивӗҫнӗ. Лейтенант ята илнӗскерсем Патӑрьел, Канаш, Ҫӗрпӳ, Муркаш тата ытти районти шкулсенче вӗренсе тухнӑскерсем. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫамрӑк лейтенантсене тивӗҫлӗ вӗренсе пӗтернӗ ятпа саламларӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшне пархатарлӑ ывӑлсем ҫитӗнтернипе тав турӗ. Ҫак усӑллӑ тӗлпулу хыҫҫӑн Сызрань хулинчи ҫарпа вӗҫев академийӗнче чӑваш каччисем тата та нумайланассинче иккӗленӳ ҫук. Вертолетпа пӗрре мар тӳпенелле ҫӗкленнӗ каччӑсем хӑйсем пирки каласа панӑ чухне залра ларакан каччӑсен куҫӗсем ялкӑшма пуҫлани, тӑвӑллӑн алӑ ҫупни ҫакна кӑтартать те.